Amei along jongsi bangso alam paklang anpo. Anke haladak Parliament along kadokave tame alangtum pachun ponpo pu non chiklo thom te chonghong pusi Karbi arat aphan. Labangso aphuthak alangtum social media along kapaklang Karbi arat aphan pachini aphuthak ke nangli pen kopilo kejong nangji? Hala alanglitum angbong amatsi lam kaningje abang ke Jedai Chelson lo. Hala MP Amarsing Tisso kehai abang ke non pini penap angbong alang ke lamchak pi ahedetlo, mo 2050 an bak si alangli abang chechaklo he. Si non chiklo jonthom angbong ke Hemprek kevanji pu abang ke lake jokta amang ta heman ni lake, emang along ta heman ni. Lasi alanglitum lapuson alamchak kipi ke lake karjulong onglo. Lapen lam kechak ke lake sungsidet mati. Angho pen chebar pachori apot seta asai klemsi langji apot. Alanglitum to non kehang pasik votji pu non angthek kachepaklangji pusi alangtum chipulo. Seta neli pu abang kedamtang apor Horensing Bey ta arjapdunlo. Lapen non aphi Amarsing Tisso kehai ta arjapdunlo. Hemprek aphuthak lam kaningjedun pen anparte hala opposition matangte hala akaprek asong aphan kejong abang ahiring tanglo. Amarsing Tisso Parliament arlo lam kaningje alam jongsi ilitum lin pame lang pamelo pulote alangli aning chepathi. Aning kachepathi ta hala amethang sorkar aphan kali. Oh, itum BJP atum si dak sorkar charibomlo, itum atum pulo Hemprek kiperek ke Karbi Anglong aphan pu lale aning thi kali. Aning thithu abang ke hala kedamtang asorkar aphan, Congress aphan. Nanglitum charibom tik ahut pilo klem ke Hemprek nangpi ekhel laso alam si alangli abang aning chepathilo. Sitante non alanglitum ingnibom charibom ahut pi pulo lake. Amethang sorkar aphan kopi pulo chejong ahe ke. Si neli puji pu abang ke Hemprek kelongji komantulo pulo tangte lake ilitum kachetoidun, neli laso asong laso asong pu alam nelitum damdelo. Seta bang jok abang pule arjapdun seta hala sorkar komatsi kachari ma hala aphan jongdak hai nangji. Lapen pubom dak kroikre pulote chedan hai nangji. Seta non ilitum kachetoidun Amarsing Tisso kehai pen chenglok, CEM Tuliram Ronghang atum kechenglok, MLA atum amethang asorkar jasemet BJP charibom non asorkar aphan alanglitum jongklok jongklok hai ma. Ningkan pho, ningkan kep apor dambomlo jo. Non ningkan ko-an nanglang so Hemprek kepi aphan pu chejong hai ma. Aning chepathi hai ma, haihelo. Te haihe, chedan haihe pulote lake Hemprek longlelo. Lasi bang kachesong songja pu atum pulo ke. Freedom is not given, it is taken. Te kejok van mate Hemprek puli pudamde nang, lake bang nang hodai kokelo. Kachithi dun nangji lake, kachedan dun nangji. Ke chedan si haihe, chithi dun si haihe pute koson longpo ke. Kachekoidun pen lok mengkalu ason ahemphu aphan pu, moi kachekoidun, areng kachekoidun pen ke lake Hemprek kelong un-e pusi neli puji. Lake kachedan dun nangji, kachithi dun nangji. Lahelo neli mer puji.